Ẹziza do, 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 Enikao. Ẹziza. Elige. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Gidigbo, gidigbo. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Gidigbo, gidigbo. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ọna re wevẹn, wevẹn. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ẹziza ne ogie ẹbọ nọ o. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ọna ẹbọ ne ọ tua kọn. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ugbẹn ne ọ vbe okhan yo. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ọna ẹbọ ne ọ sẹ ẹbọ. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Uwu ọvbokhan vẹn re. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Iwẹ vbe na ya dee. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Iwe vbe ọ sunu yi. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Tirria be ne ẹvbo ye o. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ne ọ ma ghi gia ya lekhue. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Wa ghi ye gbe rrie vbe nẹ. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ọgbẹyẹnyẹn na gbe lẹ khian. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Evbibiẹ ọ ma ghi rẹn mọ. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Oye wi yẹn gha gbe ni o. Ẹziza do, do, do. Wa wẹ sẹ o. Do, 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 agbọn do. Agbọn ni wegbe wa do. Agbọn ni zagha ra guan. Do, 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 agbọn do. Agbọn ni wegbe wa do. Agbọn ni zagha ra guan. Tie be je wa sa. Ovbi uwa nọ o, vbe gbe erhan mwẹ. Ọ gie ye iyare rre, iyare wẹ kpa, iyare wẹ nẹ, iyare gha ye rre. Olighilighi ne miẹn agbọn ẹre, ekueku na kpọnkpọn. Ne uwẹ ne ọ ma gba ẹdẹ. A gie gba ne uwa gie yan mẹ. Agbọn do. Ima rere gha kpọnkpọn mwa ne ose, ighẹ ọriọnmwẹ ne I gha mu rre oye o. Agbọn do. A ma ghi miẹn ne a vurre emwi kọ, a ma wẹ ighele ne a bu esi yo. Agbọn do. Wa ghọ fi ọmwa emwi ne a gie ẹre. Egbe hia na ya nẹ egbe. Ye ne ẹzẹ gbe ne ẹtu ma ghi miẹn ne ọ ya tie. A ma ghi wo oziguẹ ne ọ rre odian mẹ. Agbọn do. Wa yoro ni, ẹ. Ya, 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 wa yoro. Owa ọvbokhan vẹ. Iwẹ vbe na ya dee. Iwẹ vbe ọ sunu yi. Uwẹ te ne uwẹ ta na, ne imẹ mu uwẹ ọmwa na sẹ mẹ. Ukpega mẹ gie ne imẹ fi uwẹ mẹ hẹn amẹ bẹghe na. Ẹ i wa ho ọmwa na na. I tama wẹ, egbe wa wẹ mẹ, mẹ rhunmwuda, ne imẹ wa rre emwa na na. Iye ne u vbe ugbe. Vbene wẹ ya ibẹ iga vbe ẹgbo, ẹ wẹ ya vulẹ. Egbe wa wọ mwẹ okhuo ni. Yẹn ma ghẹ tian lo. Uwa te ne uwa ta na, iye mẹ wa rre ugbo vbe na guan na. Ọ wẹ ya wẹ ne I do vba yẹn vbe odọ. Mẹ fi, a gbe ne ọ wegbe wa. Jọra, jọra, jọra. Baba! Baba! Baba o! Ije! Baba! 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 Baba o! Kọkidi! Ije ma wa kẹsẹ dee. Ma wa gu emwi ne ọ mu ye rre o. Wa ghi mu ẹkpa. Tọnuẹ! Ayọ vbe da te fua vbe unu ẹ. A vbe wẹ fua vbe unu na. Baba! Ẹ ti ba tẹ, iyere kpa, iyere kpa. Ma wa de, ma wa bute, ma na wa guan. Ma na wa di mu, ma ghi miẹn. Ọ ghi mẹ, a miẹn gba ẹ. Mọsẹ ni a ye yin ẹgbẹrẹ ẹvbo na. Nene emwi ghi a vbe mu, ọ ma ghi miẹn ovbi ọmwa vbe mu. Ọ na wọ vbe mẹ, Ọsasuwa, ẹ ye yin mu. Ma khian fi pẹpẹ ẹvbo na, ne ọ rhie ẹrọ. Awa, ọ kpẹ mẹ ye egbe. Ọ ghi Ọsasuwa, ọ kpẹ mẹ egbe. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ọna ẹbọ ne ọ sẹ ẹbọ. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Owa ọvbokhan vẹ re. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Iwẹ vbe na ya dee. Ẹziza. Arowa o. Ọtuẹn imẹ o. Iwẹ vbe ọ sunu yi. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Iri abe ne ẹvbo ye. Awe. Egbe. Urele. Ogie mwa rre owa. Ẹ, ọ rre owa. Ne ẹmwẹ mẹ. Wa ghi je gberriẹ vbe ne ẹvbo. Ọgbẹyẹnyẹn na gbe lẹ khian. Evbi biẹ mẹ ọ ma ghi rẹn mọ. Ọ ni tie ruẹ rre. Oye wu irẹn gha gbe ni o. Ọhẹn, enogie wa tọ kpẹre. Ọbokhian, mẹ wa nẹ mwẹ ruẹn rre. Ọmọ ni ne uwẹ na iho aghọ ẹre rre, ne ọ gha ka ro ne ibiẹka na ni rhie ẹgbo, ọ rre nẹ, ẹ i na wa nẹ mwẹ ruẹn rre, ne a miẹn na vbene a ghi a khian ẹre. Akpọnmwẹ ni ka o, ugbẹn ọmọ ni ghi rre nẹ, uwa ne wa ye khẹ, a ghi rhie ọmọ ni mwẹ, ne a viọ ọmọ ni ka ẹre ya fẹ na zẹ, ne a viọ ọba ẹre, ne a viọ adiẹgua mwẹ, ne I miẹn na mu egbe ye iran hẹ. Ne a miẹn na gha rrie ako ne iran rrie. Ẹzẹgiẹ, ẹzẹgiẹ, wa gie ẹkpẹgbe. Emwi ta ẹre nọ. Lahọ yẹn khuẹ ghi rre o. Ya ye wa hẹn na ta. Nian wa ghi bu emọ ni, na nẹ emwi iran gie. Wa tọ kpẹre nọ. Ẹbọ ne ọ sẹ ẹbọ. Ni ka wẹ sẹ. Ẹziza! Ẹziza! Ẹziza ne ogiẹbọ gba ghe oso. Ẹziza ne ogiẹbọ ne u la ọre u do muẹn. Ne u la oghogho asọn, u la oghogho avan. Iwẹ ni rre ẹvbo na, iran na wa be emwi ku. Ke egbe ogie ya sẹ egbe ọmọ ne ọ rre obọ. Iran na rhe do gu ima rẹn, vbe a ru wẹ ne uwẹ ya si egbe ye ore. Ẹziza ne u lahọ. Avbe ọghan ni isan dan, ẹ miẹn wa tian ni isan lele. Ugbẹn wẹ yi mẹ zẹ egbe ne vbe ẹvbo na. Ẹziza ne u lahọ ne u ya bian vbe asọn, u ya bian vbe avan. Ọgba iyẹn lẹ nian, iyẹn ghi lẹ. Ẹziza ne obọ ne u lahọ ne u ya bian vbe asọn, u ya bian vbe avan. Abe emwi kuka, abe emwi ku ne iran ru. Iran wẹ iran ma rẹn, iran rre ne iran do gbe ima rẹn. Ẹ iran na viọ igbama ne I khian die ẹgbo ne kalokalo ne ọvbokhan na fi obodo. Iran khian do gbe ima rẹn, ẹ i na viọ iran dia ru uwẹ ne ọ ra de so emwa. Ne iran do gbe ima rẹn, I na mu egbe ye iran hẹ, Ẹziza ne u lahọ, ẹ ya lọghọ mwẹ. A gu mwẹ sinmwi ọkhọ vbe ọ fi emianmwẹ, rhunmwuda ne iran ye na ima rẹn vbọ. Ẹziza ne u lahọ, iran miẹn ọvbohu ne u ya bian iran, iran miẹn ọvboke ne u ya bian iran ne u miẹn iran yi, iran miẹn ọvba amẹ ne u vbe miẹn iran yi. Ẹziza o! Wọ ghi abọ o, Ẹziza! Abọ ne ọ bọ mwẹ wẹ ne ọ bun ne okpẹran. Iyare. Iyare o. Efi ne ọ gbogbagbo. U mwẹ yabọ o. U mwẹ yabọ. Odia wẹ Ọsala, uhunmwu ne uwa rhie na. Iyare, ẹ wa yo rre. Evba wo ogun lọghe ogun, ukpighi ghi a wẹ lọghe ọ. U lọmwa mu uwa rhunmwuda u lọmwa mu mẹ. Do, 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 agbọn do. U lahọ. Ọ wa ya khọ ẹdẹ wẹ Ọsala. Evba wo ogun lọghe ogun. Okhu iyeke ghi guẹ, ọghe odaro ghi guẹ. Ọ wa hia khọ. Okhuo ne u bẹghe ẹ gbuẹ, enu miẹn vbe odẹ ghi gbuẹ. Ọ wa hia khọ. Do, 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 agbọn do. Iyare, ọ wa ya yo, ọ wa ya yo. Wa de vbe odẹ wa kuọ, ọ wa hia khọ. Okhuo iyeke, ẹ gbuẹ. Ẹ ta gele. Ayegbe khian ẹbọ ne ọ to, ayegbe khian ye. Ayegbe khian ẹbọ ne ọ to, ayegbe khian ye. Ayegbe khian ẹbọ ne ọ to. Okhuo nuẹn ẹ gbuẹ. Ne u ma rẹn ẹ vbe gbuẹ. Okhuo iyeke ghi gbuẹ. Ẹziza ne u kpe. Ẹziza ne u kpe. Koko koko ne ọ rre odẹ, ẹ ghi gbe uwa. Kẹbe kẹbe ne ọ rre odẹ, ẹ ghi gbe uwa. Iyare. Idobo kidobo ne ọ rre odẹ o, ẹ ghi gbe uwa. Iyare. Ẹziza o, wọ ghi ya bọ o, Ẹziza. I wa die nian. I tie ruẹ nian, Ẹziza ne kpẹbọ. I tie ruẹ nian, ne u lahọ ne u wan ne odẹ nian. Lahọ, ẹ i rinmwian, ẹ i ma ghi ye ne u da. Emwi hia zẹ bagha. A ma ghi miẹn na vure emwi kọan, a ma wi ghele na bu esi yo. Aro e na o, Ẹziza aro e, aro e na o, Ẹziza aro e, aro e na, Ẹziza aro e, aro e na o, Ẹziza aro e. Ọna ọ ya lele odẹ, odẹ wẹ Ọsala. Ọ wa hia khọe, ẹbe kẹbe aro odẹ, u niẹn, u ya lele erhunmwu. Evba wa ru ne ọmwa nọ, emwi ne u rhirhi tama rẹn ne ọ ru nuẹn, ọ khian ru nuẹn. Wa ghe ọfiọnmwẹ ni na tie ẹre. Egbe hia na ya nẹ. Ọkpọrhu iza na, ẹ wa ya lele odẹ. Enẹsẹ, enẹtu ma ghi miẹn ne ọ ya tie. A ma ghi wo ziguẹ na rre odian mẹ. Agbọn do. Takpia. Ẹmwata nọ, ọna, ẹ wa ya gbe ima rẹn, ne a ya rinmwian ẹbọ nọkhua. Iwẹ ni kha mu uwa. Igbama, uwa rhie ẹgbẹ Ẹziza nian. Wa kakabọ na, wa dan emwi ne a tama uwa. Emwi ne ọ khọkhọ miẹn ọba ya fi ukpẹ yi. Emwi ne ọba ya, ẹ ọ khọkhọ fi ukpẹ yi. Uwa khian na, uzọla ọkpa wa gbe, uki ọkpa wa gbe, ukpẹdẹ ọkpa wa gbe, ẹdẹ eha wa gbe. A re, a da, a le, a tọn, a rhuo, a va. Ẹmwẹ ne ọ mẹ erhan ni rhiẹnrhiẹn sẹ ne ọ mose sẹ, wa ghẹ re. Uwa rhuan egbe ne emwi ya fẹ ne ọ ma lele uwa kpa uwa, wa họn emwi ne I tae. Ne ọ rhirhi danmwẹ ne ọ miẹn emwi ne ọ miẹn vbọ, ọ gha dee, wa ni ka sẹ aro. Ne ọ ye obọ kan rẹn, obọ ne ọ biẹ ẹkhu vbe ẹkhu, ẹ ọ gba rrie ẹre vberriọ. Ẹbe rhodẹ, dogban dogban vbe rrọọ, ọlọghọmwa rrọọ, emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn vbe rrọọ. Sokpan, wa gha ghẹ, wa na fi aro, wa ya rere o. Evba wogun, ẹ lọghọ ogun. A wẹ gha yo, Ẹziza, ọlọghọ gbe, ọvbokhan ye oko dogbo, Ẹziza, ọlọghọ gbe. A wẹ gha yo, Ẹziza, ọlọghọ gbe, ọvbokhan ye oko dogbo, Ẹziza, ọlọghọ gbe. A wẹ gha yo, Ẹziza, ọlọghọ gbe, ọvbokhan ye oko dogbo, Ẹziza, ọlọghọ gbe. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Lare ibiẹka na, vbe uwa rrie? Ẹgbẹ Ẹziza ma rrie. Ẹgbẹ Ẹziza. Ẹgbẹ Ẹziza. Wa ku rẹn wẹ ọvbokhan sẹ ukpẹ vbe owẹwẹ. Ẹgbẹ Ẹziza ẹre ne ọvbokhan yo. Wa mianmian wẹ kevbe ọmwaikọmwa ne ọ rhirhi ye ẹgbẹ Ẹziza ne ọ miẹn uhunmwu rhie sẹ uwa ẹrọ, a iran ma gu uwa guan sẹrriọ. Vbene I ghe uwa na, wa rrie owa ma sẹ, rhunmwuda wa kherhe egbe ne ọ ye uhunmwu sẹ ẹfẹ mwẹ ẹvbo. Mẹ i te ye owa, rhunmwuda wẹ emwi ima ya fẹ wulo kua vbe ẹvbo odọ, ima khian ne ima ya sinmwi osoghe ne iran. Vbe ẹtin Ẹziza ne ẹbọ ne ima ga, iyare ma jorre. Wa gele kua. Ọ ma, I tọ ọghe mwẹ nẹ o, ẹghẹ gha sẹ, wa gha ye mwẹ rre. Wa la wa da werriegbe. Ẹ suẹn nẹ, ma ni nẹ, ẹ suẹn na na. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ọna ẹbọ ne ọ sẹ ẹbọ. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Uwu ọvbokhan vẹn re. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Iwẹ vbe na ya dee. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Iwẹ vbe ọ sunu yi. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Tirri abe ne ẹvbo ye o. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ne ọ ma ghi gia ya lekhue. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Wa ghi ye egbe rrie vbe ne ẹvbo. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ọgbẹyẹnyẹn na gbe lẹ khian. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Evbibiẹ ọ ma ghi rẹn mọ. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Oye wu irẹn gha gbe ni o. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Eni wu irẹn gha gbe uye. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ne a ma gie igbinna ghi fo. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ẹziza ne okpẹbọ. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ne ọ gbọmwẹ ẹdẹ ne ọ weghe ọmwa. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Lahọ yẹn ekhue ghi rre o. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ogie mohu guọ ghi die. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ẹziza ne ogiẹbọ. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ẹbọ ne ọ sẹ ẹbọ. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ikpihọn gha gbe ovbi owan. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Wẹ ne ọ sẹ akpan igho. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ẹbọ de na do sa o. Ẹziza do. Ọ sunu. Jesu rre ẹgbo na. U gha gu ugbegbe rhie gu ma. Ibiẹka na, uwa ho khian vbe ẹgbo mwẹ na, ẹgbo dogode na. Ẹgbe ogie uwu. Wa ma mu uwa yi, ma gbe ku uwa. Ọ na dila ẹgbe mẹ na, wa gu uwa ne uwa gualọ khian. Eni wa gu uwa na, ne wa fẹ yi uwa. Wa werriegbe, deghẹ rriọ, emwi a sunu da wa banban na. U sẹtin tẹ. Uwẹ vbe ovbi ẹgbo na? Ẹn? Wẹ rre dia kpo ne ọ ma na, u do gu ma guan orere miẹn. Sasu. Gu na, ne u gu mwẹ guan guan. Ovbi ọkaka na do gu mwẹ guan, ma la je mẹ afian ọmọ. Ẹn? Wẹ wẹ yi. Ọ ma na ya khama wẹ ghi ọvbokhan. Eye! Sasu. Sasu. Gẹgbe, gẹgbe, gẹgbe. Wa mudia, Osasu ya khian ẹwe na. Sasu! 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 Wa zẹ egbe. Ẹgiẹ yan rre. Khian ọghe vbene I ghe wẹ na. Yẹn vbọ na? Yẹn vbọ? Osasu ye na khian. Mẹ na khin. Ọ ma yẹn wẹ wẹ tọ mudia ne ọ gbe vbe agbọn. Kọ. A nọ zagha vbe agbọn. Unu ẹ ka sẹ yọ khian wẹ ban. Mẹ na khian wẹ dẹghẹ nọ ni khin. Unu ẹ, wọ khian wẹ ban. A do wa. Gberra mwẹ, lahọ. Vbe mẹ ghi ghẹ na, yayi ma wẹ gbe rrie owa. Na wẹ mẹ wa ẹsẹ na, a yo owa. A yo owa. Rhunmwuda emwi ma ya wulo kua vbe odọ. A sẹtin yo owa, uhunmwu na gi ima ẹre, te ima khian mu ẹsẹ. Ne uwẹ ta na mẹ yobọ yi. U na yobọ yọ, ẹ wẹ iran khian wẹ ban. Wa gia khian, vbe rhọkpa sunu, ovbi odọ a yi igbinna, te ọ yo owa. Wa gia khian. Wa gia werriegbe, a. A wa ye uwa khian vbe ẹvbo na. Unu ẹ, ọ ma mu wẹ. Ẹ ma ya mẹ ma wọn. Wọ mwẹ. Wa gia kpa. Ọ ma mu egbe. Egbe wọ mwẹ nẹ. Ukpa bọ ya kpa. Wa gia kpa. Wa fi akiko yọ. Kayaba. Lare. Ide. Wa gia kpa. Egbe, egbe, egbaje. Ai, wẹ ne uwa di. Ẹbọ de na do sa o. Igbo wa na wa wẹ mẹ, wa ke khian wa, wa na sin. Ai, mi nene na kpalọ khian. Igbo wa wẹ mẹ. Ẹni a vbe baba nian, a vbe vbe kọ. Wa zẹ egbe, a sẹ evba ni. A sẹ evba, a sẹ evba, mẹ sẹ na sẹ ẹsian. Ẹgbọn na yi. Wa ke khian sẹ ma miẹn. Ọ, mẹ ke mẹ rrie. A gha khian kherhe, a ma ghe miẹn nene Ẹziza. Mẹ rrie owa. Mẹ a kpaso wa eban. Ghẹ kue, ghẹ ko sa ya ba. Ọ ye sifa, ọ ma rrie evbare. Imẹ ọkpa nọ, ghẹ ko Osasu. Wọn nọ gbe mẹ, wọn gbe ibiẹka eva ọkpa gu nẹ vbọ. A sẹ evba, a sẹ evba. Ibiẹka na. A ka gbe ima gua, ne uwa werriegbe vbe oha na. Wa ma họn wẹ ya dee. Vbene wa na rẹn wẹẹ, kọmwa kọmwa ne ọ fi owẹ la oha na nẹ, ẹmwẹ ihun ya ye owa. Erha uwa dian, vbe ọ rre uwa du, ẹvbo uwa sẹ na. A uwẹ, ne ọ khian tama ima, ima i ju ne eni wa gi ima ẹre. Unu ẹ, eni wẹ ne ọ gie uwa hu ajọ oha na, ọ wẹ wa do wulo ye ẹgbo. I tama wẹ, unu eni wa gi ima ẹre, te ima khian jẹ, te ima khian sẹ evba. De emwa ni kẹre ka wulo ye ẹgbo na, mẹ ma tie ẹguaro, te ima khian sọe. Ọ vbe gu ẹ tuẹ, vbene u tuẹ sẹ na, wẹ ne ọ rua ne ewẹn na. Khian kpa. Ania, ọ ma mu mẹ, ma guan, ẹwẹ ne ọ ye guan. I dẹghe nẹ wẹ, udu ẹ wegbe, emwi ne ọ rre uwẹ wẹ, ọ ye gẹdẹgbẹ. Banbanna nian, udu ẹ ni, ọ khian gbuẹ nian. Miẹn! Brother, oje. Ghẹ gbe o. Driver. O, izẹ. Ẹgbẹrẹ mwẹ o. Ya, iran kevbe mẹ a? Dẹrẹ egbe mwẹ, ẹgbẹrẹ suẹn mwẹ. Bọsunu. Sasu. Ugbẹ egbe ji gọgọgọ. Gẹ, gẹ, gẹ. Ah. Ọ wẹ ne ọ rre owa ma. Ike wa na na. Ku ma na ru ẹwẹ. Wa ni kẹ werriegbe. Ọkpọkpa, ọ do gbe, sọmi yan. Aduwa họn. Kpa. Ma vbe gedege, gedege. Gele gha mu vbọ. Imọrọ kpakpa o. Nọkpa wẹ a wa mu. Ẹi mẹ, mẹ wa ma yan wa ya wẹ si. Sasu. Mo gele sẹ, wa mu de gele ra, de gele ra, de gele ra. Mẹ. Wa na wọ yan, ọ wẹ na. Ghe gberra mwẹ. Iye. Wẹ wa mu ọnii. Wẹ wa mu ọnii. Money, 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 money. Wẹ yan gedege. Wẹ yan gedege. Wa ke khian na. Wa vbe khian ẹvbo na re. Wẹ mu khuẹn mẹ ba. Ẹ tẹ gu wa kpa. Na kpa. Ugbẹ na esi a ma. Ẹ? Wa ya gba ọghọ mẹ. La wa kpa. A kere mẹ gbe a yan gbe gbe ki ma gini ma na. Kpa. Na kpa. Ẹ mu khuẹn mẹ. Na kpa. Ẹ mu khuẹn mẹ. Usa ne ovbi uwa ye. Oya na ne ovbi Osa ye. Egbe wa, egbe wa wọ mwẹ. Ah, wọ vbe khin na? Na, ni otọ wa na ke khian vbọ, a i dekun ni na wẹ Eziza. Ẹmwata ta na, ọ gha kẹ te ne iwan ima la otọ na ma do gbolo kua otọ na. Wẹ vbe ru ne imẹ o? Wa khin wẹ, na gualọ khian gbe zẹ khian ban gbe a miẹn. I gha khama uwa na wẹ ọkhọ na, na gbe yi. A gha iso owa na khama eni iwan ni wẹ eni aro ma do ru, ma wẹ nẹ. Wa wẹ, ẹ o. Vbọ na zẹlẹ na yi? Uwẹ vbe a zẹlẹ na yi? Ẹ o, ma kẹ otọ na kẹdẹ ra do. Wẹ de vbene ọ sunu. Uwẹ rua wa. Ukọ gbe. O, ọ ghe za wa gbe yi. Ẹ wa so odo, a sẹ wa khama eni iwan wẹ a wẹ Eziza nẹ. Ẹ ba. Ọkhọ na, ọ ke ru uwa, ọ kẹgẹ ni a dee. Ma ke la, ma la otọ na. Ọkhọ na. Ọ ma ma ya ra. Ebe mi wa gbo ẹ. Na gbe, na gbe, na gbe. Ọ mi kọ gbe ọkhọ na. Ọkhọ na wẹ miẹn re. Wẹ, u miẹn re. Ya wẹ ọkhọ na de. Hey! Uwa mu sẹsẹ ne ọ wa gualọ vbe ẹgbo na. Eh? Wa si ẹguae do azugbu vbe ogo. Uwa gualọ na. I wẹ lẹkulẹku. A sẹ na. Wa ghe. A fian vbọ. Iran wa vbo. A wa jo vbe na. Ẹ, la, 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 la. Wa jo, wa jo, wa jo. Wa na zẹlẹ na. Wa jo. Wa jo. Emwi na miẹn otua na, wa mu wa. Wa khian na o. Sasu. Vbọ? Okẹ mwẹ wẹn. Erha wa dian. Wa de ma na gbọn ya khin. Ẹ, o dian ma na gbọn. Wọ gbian na, a kpa wa gbian na. Uwẹ vbe khin wọ ma na gbọn. Ẹhẹn. Oyin mu wa, wa ghẹ jo. Ẹ, wa na gbọn, wa na gbọn ya khin. Ẹ, wa na gbọn, ye uwa otọ na. Uwu ko. Uwẹ vbe gualọ vbe uwu na. Wẹ de nọ ju wẹ khian vbe ji iran khian. Ẹ? Wẹ kọ mẹ. Okẹ mwẹ wẹn. Uwu ọgbe. Uwa be irun mọ na, uwa sẹ otọ ha. Ya khian. Uwa, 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 uwa. Ikue. Ha? Wa gbera ma. Uwẹ. Oyin mu wa, wa ghẹ jo. Emwi ma kue jọ wẹ. Uwẹ zẹlẹ na yi. A wẹ ma ni ya khin wẹ ọnrẹn. Ẹ? Ẹ, wẹ dẹnẹ, na ke khian ota na, emwi na i dekun. Wa dekun, a wa sẹ vbe wẹ nọ sunu. Sasu, wẹ, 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 ọta nunu ẹni, ọta ne ọ wa gba ni hin. Emwi bu ne ima gele dekun, ma miẹn vbe otọ na. A ma miẹn egbe ne ima vbe nian. Ne ima la kẹdẹ ra dee. Ẹhẹn. A ma ma wọn. Evba a ma re. Ẹ? Wẹ vbe ya kan. Wẹ ya kan. Mo tọ fua. Ah, ena, ena, ena. Ya kan o. Wẹ de na do mi ra rre ni ma. Ẹ? Ẹ, wa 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 wa, u ko gbe. U ko gbe. Ọ ghi zuọ. Ọ ghi, ọ ghi, ọ ghi. Ọ ghi ko. Ẹwo, erha uwa do la, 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 ohan mu wẹ gbe. Mani tẹ na la Maria rẹ mẹ ghi jo. Ima wa jo. U miẹn ne ọ tie na. Agbọn ni wegbe wa. Ijo. Ọba. Ero a na o, agbọn amẹ ni wan, iran ẹghẹ a na ma. Ẹ i nọ. Kabọ viọ, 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 ẹghẹ ọkpẹ ma la na. Ize. Eo. Vbe odọ ye? Ọ ye khuẹrhẹ. Ọ wẹ vbe odọ. Ẹ ti mẹ ba nọ wẹ. A wẹ wa mẹ i la kpa, afianma ẹrọ. Eo. Oha na ma gbe o. Mẹ vbe ke mẹ i rrie. Osayaba. A o gban nọ. Eni ka ya bọ, uwẹ ne ima rrie owa, na gbe okpo rre, emwi dan guẹ. Uwẹ he, uwẹ he, uwẹ ne ọ wa sua khian. Ii, ọ ma rhie emwi, ma rhie emwi na. Ii, wẹ ne ọ rrie ọkpo ru. Bọ na ba lọ ni e, afianma ẹrọ. Ja mwẹ ku, ja mwẹ ku. Erha ije ma dọghe ni ije. Owa na ya mose. Wa mose. Ọna, egedege. Egbe hia na ya nẹ egbe. Owo tọ na ghi. Isẹ o, Isẹ. Iye ila. Isẹ. Saiba. Sasu. Iye ila na. Oh. Ẹ ọkpa sẹ mwẹ vbenian na, imẹ gha vbiẹ. Wala o. Wala o, wala, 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 wala. Tayaba, tayaba, tayaba o. Tayaba wa ghi ya, tayaba wa ghi ya. O, tayaba wa tua o. Tayaba wa tua, tayaba wa kuẹ, tayaba wa kuẹ. Wala o, wala, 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 wala. Igu. Wala, wala ya sa mẹ ya. Ẹgigi wa fani ya. Tebe va gu nẹ. A wẹ ne ọ tama ima ne ima ra ya. Ẹ? Emwa ne odọ ni khin, ọnii ẹtẹn ho. Ọ miẹn! Iran wo? Ẹmwata ya khin o. Ẹmwata ya khin. Egbe. Egbe na wẹ nẹ. Ẹ mu egbe na. Ọnii ọta na tama ma. Ọ gia kpa. Osaba o. Osaba wa. Wọ siẹ. Ya gberra wẹ o. De na gberra, mẹ ti wẹ, wẹ kha na wẹ re. Ọ ma rugho ni, u ju wẹ lele mẹ. Ẹ? Ebun do agui. Gha gbọn ni. Do agui. Gha gbọn ni. Oye wi yẹn gha gbe ni o. Eni wi yẹn gha gbe. Saba. Wọ khin. U vbe guan. Ẹgigiẹ, emwi ne ọ kpa egbe rre, ne ọ ya wẹ khian vberriọ, I wẹ ne ọ dọlọ dia. Gbagbe, gia kpa. Ẹziza ne ogiẹbọ. Ya kpa. Ẹbọ ne ọ sẹ ẹbọ. Wẹ ne ọ sẹ akpan ye. Ẹgigiẹ, yanrre, yanrre Ẹgigiẹ. Iyanvbo, iyanvbo. Ẹgigiẹ, yanrre, yanrre Ẹgigiẹ. Ẹgigiẹ, yanrre, yanrre Ẹgigiẹ. Wala rre. Wa ghi ye egbe rrie vbe nẹ vbo. Ọgbẹyẹnyẹn na gbe lẹ khian. Evbibiẹ ọ ma ghi rẹn mọ. Uye wẹ irẹn gha gbe ni o. Eni wẹ irẹn gha gbe uye. Ne a ma ghi gbinna ghi fo. Ẹziza ne okpẹbọ. Ne ọ gbọmwẹ ẹdẹ ne ọ weghe ọmwa. Lahọ yẹn ekhue ghi rre o. Ogie mohu guọ ghi ye. Ẹziza ne ogiẹbọ. Ẹbọ ne ọ sẹ ẹbọ. Ikpihọn agbovbi-owan. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Wẹ ne ọ sẹ akpan ye igho. Ẹziza do, do, do. Ọga ẹwẹ o. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ne ọ rhie da rhirhi abe na. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ọ rhie ase gie vbe rhie ase o. Ẹziza do, do, do. Okẹ ni lọghọ ban. Ọ lọghọ. Hey, Ghẹzẹ! Ẹmwata nọ, Ghẹzẹ, Ghẹzẹ. Ghẹzẹ! Yawa, yawa. Ìgbọ̀gbọ̀. Wa gberegbe, wa gberegbe. Wa te la zẹ na ya sa mẹ. Vbọ siẹ? Ọkpa khian sẹtin ya sa mẹ ni rre ne uwa wọn. Wa gberegbe. Ya khuẹ, egbe yọn mwẹ. Ha! Wa ke khian sẹ, ma miẹn amẹ. A vbe miẹn amẹ ni, ọ ma ku na, na vbe tuẹ ya khuẹ. Egbe wa wọ mwẹ. Amẹ na gia wọn, ọ gia kpa. Vbọ sunu? Ẹzẹ na ma. Ẹ gia wọn. Ọba, de gia wọn, ẹ gia vbe ya khuẹ. Ah, egbe ya yọn mwẹ. Ya khuẹ. Saba werriegbe. Egbe wo ya khuẹ. Saba werriegbe. Ya khuẹ, egbe ya yọn mwẹ. Saba. Wẹ si ẹnọ khuẹ. Saba werriegbe. Hey! Ah, ya khuẹ na. Saba. Ọmọ wa ṣe ta. Saba. Ọ saba khuẹ na. Ẹ mẹ khian vbe a khuẹ. Ọ wẹ emwi rhọkpa na. Saba. Ah! Sasu. Ah! Ah! Ọ saba khuẹ. Saba! Igbama nẹ, ne wa gie ọmwa rrie egbe Ẹziza. Iran wẹ rre wa ba ne iran vbe odọ. Ẹmwata. I, wẹ ma rẹn. Ẹ o. I ma titi kọ gha gu mwẹ guan vbe ne Ẹziza vbe odugbo. Osu igho ovbi ọtẹn mwẹ o. I, ovbi ọtẹn uwẹ vbe rre uwu iran? Vbe na kha vbọ na? Ẹ, ẹ rhie mwẹ owẹ, ẹ rhie mwẹ owẹ ogie ẹdẹ, ẹ rhie ẹdẹ mu ẹnu rhie mwẹ owẹ rhunmwuda wẹ. I ta ẹnẹ, a wa miẹn mwẹ vbe obọ wẹ imẹ rhie igodo da yẹn ghi okiekie. A ya ye rre ogbe ya dọnmwẹ uwa. Emwa hia fẹ ne ọ wẹ iran mu ẹvbo na rhie aro gie vbe obọ. Orhiọn gbẹlẹsẹ, eya nọ ni rẹn vbe fẹ, ẹmwẹ ne iran ta sẹ, ẹmwẹ ne iran ta sẹ. Egbe ọghọ rrie avbo, a wa, a wẹ imẹ ne ikoto, ẹmwẹ mwẹ, ẹ ma, ikoto da nẹ o. Mẹ a ya do ẹyu unu, ya fufu unu vberriọ na. I ya te emwi na, ọ vbe dẹghe, I ya tama ogie mwa. Ẹ ya mwẹ, mẹ yi, ẹmwẹ ya fẹ. Ẹ mu mwẹ gbe otọ ẹdamu ẹ. Lare o, a ke wẹ lele iran yo ghẹ, egbe na nọ, ghẹ ọ furre vbe ehẹn ne ẹdẹ a vbe a rrọọ ne iran ya yo rre. Vbe a i na miẹn hẹ wa ye gie uhunmwu ne ọ khọ ke odọ rre na, ra to hẹn mu ima ẹre. Eo, e sẹtin a mu ima ẹre. Rhunmwuda mẹ wa miẹn ẹse vberriọ ni ghẹ, uhin gele wa la iran ga, u wa la iran ga vbene a le. E sẹtin a mu ima ẹre kaka. Eo, ọ da mẹ o, ibiẹka ni ma na ye. Iran khian do ye uhunmwu sẹ fa ye ẹmwẹ ne ọ ma kan iran. Mẹ ma kina ghi rrie vbọ na. Enikaro vbe Ẹziza gie iran ye ya rere o. Wa ma rẹn gele uwa rrie, ebọ wẹ rẹn wẹ enikaro vbe Ẹziza rrọọ. Ẹghẹ ne imẹ ne ikoto na ta wẹ, egbe ọyunnuan a vbe rhia na, ọ do sunu, wa ma tie ẹmwẹ mwẹ rhọkpa ẹkhuaro. Ne I tama ruẹ, okiekie, a do gha ye erhunmwu gbe ya dọnmwẹ uwa. Ẹmwẹ ya fẹ ne imẹ ta. Ẹmwẹ ya fẹ ne imẹ ta. Okiekie, a do ya wẹ emwi. Owiẹ ma he ye na, ma ma he sava, a ma he wo ota. E ma rrie vbọ. Gọe, sokpan ọkpa nọ, emwi ọkpa ni ọ ni a ta vbe owiẹ, I a ta vbe avan, I a ta vbe ota. Ne ọ wẹ ne irẹn lighi ẹvbo na ye ogie emwa obọ. Otọ ẹvbo na ya fẹfẹ, te ọ khuọ gbugbu, te ọ khuọ gbugbu, te ọ khuọ gbugbu. Gọe, te ọ khuọ ọmwa ne ogbugbu. Gọe, ogbugbu rọ khuẹ. Wa vbe ta, Uwu imẹ ni koto wọn nẹ, I vbe tọ ọghomwẹ ikpa nẹ, ọ ma. I ta nẹ, ọnii ikpa. Mẹ ni koto ta fi uẹn, I ta nẹ. Eva mẹ gu mwẹ su wẹ ne u gia ru ọga khian. Bọla fẹlẹ ọ je nẹ. Mẹ vbe ni ọga ni wo bọ ẹ. Izẹkpa! Izẹkpa! Izẹ Ilana! Izẹ! Izẹkpa! Izẹ! Izẹ o! Gbera, vbe I khian? Jesu, yakpa, ya mu kori gakpa, ya mu kori gakpa, yakpa. Yakpa, yakpa, yakpa. Emwi eso ne imẹ họn na, rẹn vbe ọ ye ikpẹ ne ọ ya ka avbe emọ na na gie ẹgbẹe Eziza. A wẹ wẹẹ ẹre de ye iran ẹse vbe odẹ ọghe ne wa ba vbe oke. Avbe ese dia na egbe mwa. Ogie mwa, a i tama ẹn ne a gu de ma ghọghọ rrie, ọ ye ma zẹgiẹ sẹ emwa na. Rhunmwuda emọ na na guan kan na, iran mwẹ erha, iran mwẹ iye vbe ẹvbo na. Iran ma vbe ye uhunmwu khian ẹmwẹ otọ na. Awa. Ja. Wa guan na nia. Ọrhumọ ọkpa ọdọ. Ighẹ emọ na gie ẹgbẹe Eziza, ighẹ ne iran nọ nian, ne iran khian ghe rhie erhẹn mu erhẹn ba vbe oke. Ẹ ohẹn, ẹ ọ gha re wẹẹ ne emọ na gha rhie ẹgbẹe Eziza na, ghe iran gha jorre, ghe iyare iran khian jorre. Iran gha ghi rre, ehẹn ne dẹn, ọ do gha rre ẹvbo na, ọ furre, ọ do gha rre ẹvbo na. Evba ho ne ẹvbo na ya diẹn ehia fẹ, ehia ghi do gha rrọọ. Emọ na ya kpa gha rrie ẹgbẹe Eziza. Ne uwa ghẹ mianmian egbe, iwinna vbe gha rrọọ ne ohẹn vbe kha wẹẹ ne a winna. A ma sẹ winna iwinna nian. Kakabọ. A winna ehia. Ne a ya miẹn ghe emọ na miẹn na ye iyare rre. A ma winna ya. A winna ọnii vbe a i gie udu ne ọ vbe a gu ima, ne a ya ku eni ibiẹka ni ladian. De nẹ. Osanobua wẹ mẹ ma vbe biẹ ne ọmọ. Ẹghẹ. Vbene uwẹ ta na, wẹ kpa, ivbi uwẹ kpa rrọọ. Eni ọ ke odaro. Ke odaro vbọ? Iran ye okhian mwẹ vbo? Iye mwẹ. Eni ọ ke odaro. Akhọkhua, ẹ dọlegbe tae. Wẹ ni ghẹ tae. Ẹ dọlegbe danmwẹ. Ẹ ghe gbe ladian mọ. Ọni ọ gha ma sẹ na ghi ye na. Ovbi mẹ ye okhian ọre. Iye mwẹ. Ọmọ ne mẹ ma biẹ. Iran gha ye. Tobọ gun na. Ẹ dọlegbe ladian mọ. I ka ghi rre ọmwa khin, gbelu ghi yọ aro. Ah. Sia Enogie. Enogie ma na ka rre ọmwa tie yọ na. Mẹ. Gbonu. Gberra mwẹ, ne a la na kẹgbe gha dee, emwi ne a gualọ a ma miẹn, ne ọ wulo wulo. Wa ghe Osanobua wẹ vbe izẹ na, iran eva wulo nẹ. Vbe ne ọ de orhiọn na rrie owa na khama ẹvbo ima ma miẹn ne ima gualọ. Mẹ ghi ẹba. Sasu, a sẹtin werriegbe. Emwi ne ima gualọ ma ma miẹn. Avbe eni iwẹn iran rre ẹvbo khẹ ma odọ. Vbene ẹvbo ma wa ye ne uwẹ wa ru ẹmwẹ vberriọ a? Ẹ ma nian, ughẹ ẹre, uwẹ na ta na, ẹ i zẹ wuye, ọ sa ẹba wuye. Enu rre eva ye uhunmwu khe. Wẹ kene ima wa fiabọ vberriọ. Ma rhie ya gbe ne vbe ẹgbo na. Khẹke ma miẹn emwi ne ima gualọ. Ọ ma, wẹ yayi ẹgbo na Eziza ye, uwẹ ta na. Ne ima la kẹdẹ a dia mẹ nene Eziza. Ẹ? Iya, ohan vbe to ghe ma ma. Ohan to ghe ma ma. Nene irẹn tobọ irẹn la owa, ne ọ gualọ. Ẹ, mẹ ba edue na. Ta ju khian mwẹ Eziza nẹ rre, mẹ ba owa mẹ miẹn na. Zegbe wọn. Mẹ ba edue na, wa mu mẹ nẹ, mẹ ghi ẹba. Iran rrie owa. Ẹ gie ọmwa mu wẹ, a yo rre. Iyare ne ima la ha na, ẹ ma vbe ya sẹ owa. Irẹn, sokpan irẹn ne ọ sẹ egbe ma ẹre wẹ. Ẹ? Ebe iduẹ na. Zegbe ni a wọn. Ima gualọ na miẹn ke na rrie ẹvbo. Ne iran miẹn ke na ghọghọ wọn. Ọfumwegbe miẹn ke na gẹ vbe ma rrọọ. Ma kọn ẹbua nẹ. Eti ma wulo sin, ma vbe wulo nẹ. Ẹziza ọkpa, ọrọre owu ọghe Izẹ Osayaba. Ọ ye gba ọghe ima khian. A yọrọ, ẹ i mu ọnrẹn. Ọ ye rriọ wẹ ẹyin ẹ i lọgba egbe fo, ọghe iran ni ya sunu vberriọ. Ẹ i mu ọnrẹn. Ma sẹ ke ma rrie, ya wẹ kere na kpa. Sasu! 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 Iye o! Sasu! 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 Sasu, kpaegbe nian, lahọ. Lahọ, lahọ, gie a rhie urhiẹn ẹdẹ imẹ nian, lahọ. Gbogbo wẹ ghe wa sẹ. Sasu! Udazi. Akpama. Orhiolẹ. Iwe ne u si ọgiọ ture. Ẹi ne u do suẹn. Ọmọ, larre, ghẹ lẹ, ghẹ gie ohan muẹn. A o khin? Ọguọmwadia de Osanobua I khin. Osa ne ọ yi mẹ kevbe ẹvbo ya fẹẹrẹ, ọ gie mwẹ gha dee, ne I do miẹn ẹvbo ya fẹẹrẹ ni rre otọ na fan, ya sẹ egbe uwẹ ne ọ guan na, ẹre ọ ya mwẹ rre emwa. Mẹ ma ọmwa vbe gberra Eziza ne ima ga vbe ẹvbo na. Ọvbokhan u khin, u ma rẹn vbene odẹ rre hẹ. Ọmọ, eni hia rhọkpa ẹdẹ odẹ. Emwi ọkpa rrọọ ne ọ sẹ Osanobua ni gua kan na, ya sa amẹ, ya sa irri kevbe oke, orhiọn ọkpa rrọọ ne a khian ya gie ẹre yeye. Ghẹ gie ohan muẹn, oghodua gie mwẹ rre ne I do miẹn ọfan. Vbene a ye na nian, wa enẹ ẹre ọ la ẹgbo na, sokpan wẹ ọkpa na ẹre ọ ghi kẹ. Egbe emwi vberriọ ẹre Osa ho ne ọ khuan ye otọ ẹvbo na rre, ne a ghẹ ghi miẹn wẹ a da ghi ye ọmwa vbene uwẹ ye ya fi ohan nẹ ẹbọ ne ẹmwẹ ẹtin. Ọmọ, u ma na danmwehọ mwẹ nian, a ma ghi rẹn emwi ne ọ khian ghi sunu ke emwa kpao. Orhiọn ne Osanobua ho ne ọ lo ne ọ ya dẹlẹ ẹvbo na yi, ọ ru uwẹ khin. Eni ya siẹ ne a na miẹn wẹẹ wẹ ọkpa ghi kẹ wa enẹ ne ọ la ẹgbo na. Emwi ne ọ guẹ na kevbe emwi hia fẹẹrẹ ne a viọ nọ ye egbe, ẹre ọ mudia nuẹn do sẹ ẹdẹ nẹ. Sokpan, oghodua ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi, ọ mudia nuẹn ne u ma na he wu, rhunmwuda wẹẹ ọ ho ne ọ ya ruẹ ya ru iyama ye ẹvbo na. Wẹ tobọ uwẹ, egbe khian vbe wọọ wẹ vbene otọ na khian gha ye vbe ẹdẹ gha rrie ẹdẹ. U gha ho ne u mimiẹn fan vbene I guẹ guan na, lele mwẹ ro mwẹ, gie mwẹ sẹ owa, ẹ gie ohan muẹn larre. Ovbi Osa u khin, larre ọmọ. Sokpan nọ, ne ọ dia ẹvbo na, wẹ wẹ ya khian la rre. Ẹgbẹe họn mọ ẹn. Ne ọ wanrẹn, emwi hia fẹẹrẹ ne uwa ta sẹ, I rẹn ọẹn. Sokpan, emwa ya wa wulo vbe ẹvbo ima vbe odọ. Wa khian khian ni rẹ? Ghẹ gie ọnii vbe wẹ ọkpa dee. Ne iran te wẹ ne imẹ gie uwẹ ọkpa gha khian nian, sokpan ne ọ khian miẹn wẹ vbe obọ rrọọ yeye. Evba ọ khian ghi sunu na khin, ma vbe uwẹ gha wa ye nẹ ẹvbo. Ne I ya tobọ mwẹ miẹn enogie. Ẹo, ẹo, wẹ ti yo, Ẹziza, ẹo, enogie ima, ọnii wa iyeke kọ. Ẹ danmwẹ egbe u sẹtin ghe kue, ọ wa gbuẹ gbuẹ rrie gọ. Eo, ẹbọ nii, ọ wegbe, ẹo, Ẹziza, Ẹziza, ohan gu ẹdanmwẹ ọnrẹn. Lare, Osa ne ọ rre uwu imẹ, ọ sẹ ne ọ rre uwu enogie. Ọ vbe sẹ ẹbọ ya fẹẹrẹ ne uwẹ guan kan na. Osanobua na, ẹtin ọkpa i rrọọ ne ọ sẹ ọghẹe. Ma gha ghi yo, evba wia na vbe hẹn, a wo Osa, gie imẹ gha dia agbọn. Ọna emwi ne uwẹ ya zẹ ikilo sin, wẹ ọna vbe khin? Ọna ọre ebe ne ọ wanrẹn. Kọmwakọmwa ne ọ ghi wẹ iran lele odẹ Osa, ọ na ye emwi ne ọ rre uwu ebe na yi. Kevbe wẹ ọ na vbe ya ru emwi, emwi ọkpa i rrọọ, olighi ọkpa i rrọọ, uyanghan ọkpa i rrọọ, ọ khian sẹtin a rre ẹdagbọn. Ọna umozo ne a ya gu eghian khọn, ne a ya kalọ ẹtin vbe uyanghan ne ọ rre ẹdagbọn ọmwa, te gha na gele yayi ẹsẹse. U gha sẹtin yayi, u na ya ru emwi, wa miẹn vbene ẹdagbọn ruẹ khian gha ye. Ọ gha sẹ ẹghẹ, u gha rẹn ọnrẹn sayọ. Gie a gha khian, a ke miẹn wẹ ebi ho. Gidigbo, gidigbo. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ọna re wevẹn, wevẹn. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ẹziza ne ogie ẹbọ nọ o. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ọna ẹbọ ne ọ tua kọn. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ugbẹn ne ọ vbe okhan yo. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ọna ẹbọ ne ọ sẹ ẹbọ. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Uwu ọvbokhan vẹn re. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Iwẹ vbe na ya dee. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Iwẹ vbe sunu yi. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Rhirhi abe ne ẹvbo ye o. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ne ọ ma ghi gia ya lekhue. Ẹziza do, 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 Ẹziza. Ye vbọ khin? Mẹ nọ, egbe rran mwẹ. Irẹn, irẹn mwẹ, irẹn. Ẹ, vbọ i sunu na? Ẹ vbe rọ fia. Erha mwẹ o. Ọ rrie ugbo, ọ rrie ugbo. Ẹ, vbọ i sunu na? Uwẹn, Jakpa. Gberra mwẹ. La wowo imẹ lahọ. La wowo imẹ ne I rre uwẹ, la wowo ya bọ mwẹ lahọ. La wowo imẹ. Iye wa khin. Ọ wẹ. Ẹmwẹ iwe ne ọ ma fo vbe otọ, ne ọ ma fo vbe ukhunmwu, mẹ ọ gha rre ototọ ẹre. Mẹ ọ ya tama Osazuwa vbene I fi wẹ ya mu ẹwe ẹre. Ne a ya khu wẹ la wowo a. Lahọ, la wowo imẹ ya bọ mwẹ. Lahọ, ekhue wẹ wa mu mwẹ, ekhue ma fẹghe wa o. Iye. Uwẹ ti ru mọ nọ na. Nene mi ra kuru na, la gbegbo. Uwẹ ti tọn imẹ egbe, nana kuru na ha. Mọ rre ya, mọ wa rre uwẹ ya, mọ wa rre uwẹ ya. Ah, iye, ugbe, ugbe. Nene nọ kọ igbe mẹ ayi wa o. Wa ghi ata. Uwẹ ti ru mọ nọ na. Ọ ma jọ owa kẹmwẹ dia. Ke imẹ ke uwẹ ne ọ die owa na ya o, ma bẹghe ẹre. Mudia kẹmwẹ ne ọ wa Jakpa. Sinmwi egbe, Osanobua ma kha vberriọ. Oghodua ma rhunmwuda emwa ni wan gha dia agbọn. Rhunmwuda emwa orukhọ, ọ ya gie ọmọ ọkpa gha dia agbọn, ne ọ do miẹn iran fan vbene okhuo na ye na. Ọ vbe kha sẹrriọ wẹ kọmwakọmwa ne ọ ghi ye unu ẹnrẹn vbe orukhọ ọghẹe kue, kevbe wẹ ọ na gele fo vbe orhiọn ọnrẹn, Ekpe emwa vberriọ, ọ khian sẹtin la arriọba iran, ọ khẹke na vbe ya gie iran. Zẹ vbene okhuo na ye na, u la wo. Wẹ emwi ne okhuo na ru, de uwẹ nọ, uwa ye ọpia bẹlẹ. Emwi ọta na, ọ gha wẹ, u yabọ ẹre. Ọmọ, a i lele emwi ne u wọn ya ro, kevbe wẹ asasẹ ne ọ ba itue nọ fo. Ne u lahọ, u gha ya bọe, ne uwẹ ghẹ vbe do gha mẹ rhie abe, do sa zẹ vbene I tama ruẹ desẹ. Egbe rran mwẹ ne ọmọ wẹ ghi ziengbe. Ziengbe o, a miẹn nẹ miẹn. Rẹn ghi miẹn o. Ọmọ, kpaegbe, iyabọ. Erha mwa rre, u tama ẹre wẹ I rre nẹ, idiẹgbede, ne ọ wan giakpa. Wa rre nẹ, ọbokhian, enikaro, wa ru ẹse, wa ru ẹse ne emọ na na yi ya rere. Agbọn ne ekueku. Ru ẹse. Olighi, olighi. Ọ na ghe Eziza. Ọ na ghe Eziza. Wẹ na miẹn ighẹ uwẹ ọkpa mẹ bẹghe na re. Igbe sa ya re ogho ne uwa ke ọgbakpa vbo yi. Dọmọ gie mwa. Emwi ne ọ khua ye egbe kan egbe vbe oha nii. Sokpan vbene a guan na, mẹ ọkpa ọ ghi yọn vbe ẹmwẹ nunu. Ọnii nọ wẹ. Ah! Ghẹ mọ ni ya, wẹ kpẹ rre vbọ. Ighẹ na khin nẹ, ne uwa gba rre yi. Ogie mwa dọmọ, oha ma na vbe egbe. Ọ gua mwẹ odiosa ẹre nọ, sokpan ọ wẹ ghe unu ọtan, unu ọvbẹ, ọ wa rre emwa nian ne ọ gu uwẹ guan. Ọmọ koyọ. Wa tọ kpẹẹ ogie mwa. Vbọ ya dee? Ọ gua mwẹ odiosa i gele khin, zẹ vbene ọ tae. Oghodua ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi, ne ọ ye uwẹ nene ogie ne ọ tota kevbe imẹ, ọ gie mwẹ gha die ẹvbo na. Ọ kha sẹrriọ wẹẹ, ukpokpo, akhiẹ, omẹ, eve, ya sẹ egbe sa ẹgiẹn, wẹ ehia wa do gha vba irẹn vbe ẹkete ne irẹn ye vbe odọ. Zẹ vbe ekueku ne a gbe ivbi irẹn ẹre vbe ẹvbo na, ọ na ghi gie mwẹ ne I do khama edanmwẹ ọghẹe sẹ egbe uwẹ nene ogie, ne a ho iyo fi ekhọe werriẹ. Esẹrriọ wẹẹ, irẹn ọkpa ne udazi ne ọ ya agbọn ne ọ ya ẹrinmwi, ẹre ọ kere ne a gha gbe uhunmwu ke otọ na. Ẹtin ọvbehe rre oke, ẹ i rre amẹ, ẹ i rre ukhunmwu, ẹ i rre erhan rhirhi, ẹ i vbe rre oha. Gberra iyẹn ne Osa, ọ yan ẹtin ya, ọ ya mwẹ rre ogie mwa. Ọna uwẹ gha dee, vbe uwẹ khian do miẹn ivbi ẹvbo na fan. Fi egbe werriegbe. Fi egbe werriegbe ni ghe ruẹ. Vbe ẹmwẹ ne uwẹ sẹ na? Ẹ o. Ẹ o, ne I ya ghe ruẹ na, ẹ vbene u sẹ na. Wẹ vbe gberra vbene u ye na. Uguan ni ya ghẹ he vbe ẹvbo ẹre. Ghẹ, u gha rẹn vbe ọ khẹ kuẹ, u ghi kpa yo. Ẹ rre otọ na, ẹwẹ Ẹziza vbe na khin. I bẹghe nẹ, I miẹn nẹ wẹ ehe dan, ẹ u lala ha. Deghẹ ehe dan ne u lala ha, I gha re vbe ọ khian gbuẹ, u gha rhie owẹ ra ka o, yọ ghi yuẹ lele, gha die otọ na. U gha re vbe ọ ghẹ ke ruẹ nian, u wa werriegbe, u la werriegbe ghe odẹ ne u la rre, ehe dan ne u wa lala ọ na, u ghi la werriegbe, ne u gha do mu owẹ ba ọghe ọmwa vbe oghan na, ẹ do mu owẹ ba ọghe ọmwa vbe oghan na, ne I ye, ne I ye, ne I ye sẹ mwẹ, ne I ye sẹ mwẹ, ne I ye sẹ mwẹ ne u họ wẹ odọ oghan na. U gha vbe ọmọ nene, u wa gha khian. Gha khian! Ogie mwa gha tọ kpẹre. Ehẹn ne ẹdẹ ne u gualọ otọ na re, zẹ vbene u ya guan na, ogho do akpa, ọ khian sẹtin rhie ẹre ye obọ. Vbe ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe, aro ruẹ, ehọ ruẹ, gha rẹn vbene emwi ya gha ya sẹ etu na hẹ. Do orhiọn ruẹ yi, ghẹ gha ghe orhiọn ruẹ gbe, ọmọ. Ya kpa. Wa ghẹ danmwẹ ne uwẹ rhie egbe. Ọmọ ne u da lele odẹ gie o. Ugba. Ugba. Ọ wẹ to vbe nu ẹgia wẹ vbe wẹ vbe. Ọna ọmọ te mo te gbe ukpọnkpọ vbe wẹ. Wẹ rhie yi. Ọdiọn, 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 lare, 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 lare. Egbe na mẹ rre. Egbe na mẹ rre. Ọ rhie ẹvbo na. Iya. Osanobua wẹ ẹse o. Osa ya ba vbene I ke iran igho. I ma miẹn iran, egbe na ọkpa kan ẹdẹghe. Do ghe vbene ọ sunu, egbe na mẹ rre. Iya, Osa wẹ ẹse o. Egbe na mẹ rre. Wa kpọnmwẹ Osanobua, iran vbe rre. He, baba, wẹ ẹse o, wẹ ẹse baba. Eban furre khian suẹn a la ẹvbo na. Ọni na gha gho, sokpan ọ rhie okpia ọkpa lele egbe rre, ọghọghọ ọguọmwa Odosa ẹre nọ. I, vbọ I na vbe miẹn ọguọmwa Odosa ne I vbe lele ẹre? Ọguọmwa Odosa vbe la ẹvbo na. Ọni ọ ya, ọni ọ ya kpan ọdiọn. Vbe ẹvbo na, ẹvbo Eziza na. Vbe ọguọmwa Odosa vbe ọ do ru ẹvbo Eziza na, rẹn ma ghi ma khua ẹvbo na. Wa mẹ emwi ne ọ do ru. Vbe ọ do ru? Ya ka vbe a ghẹ nẹ, wọ mẹ rẹn ni wẹ, emwi ne egbe rhunmwuda ẹre rhie rre, ma ya miẹn ọẹn, a wẹ ima gha sẹ ọe. Ah, Osa wẹ sẹ ọe vbe rre. Baba wẹ ẹse. Ah. Nene ọguọmwa Odosa vbe uwu ẹmi, ke kegbe na mwẹ, iran ghi vbo na? Iya, mẹ miẹn iran vbe uhunmwu eban, iran khian odẹ gbe odọ. Gia ghe, mẹ ho ne I ye ya ovbi na ya bẹghe iran. Nene owẹn na khin. Nene owẹn na khin. A khin, wa rrie wa kede. Ohan ma mu ọriri ma muẹn, wọ ye danmwẹ dee. Ghe, akpọrhu ne ọ sẹ ugbo ruẹ. Ọ lala otọ na. Ẹvbo ne Eziza mu mẹ ne iran gba oghe. A wẹ ne ọ fi owa kan otọ. Lare, Oghodua ne ogie ne ọ ya agbọn ya ẹrinmwi, ọ gie emwi a die ẹvbo na. Ọ wẹ te irẹn ye emwa na agbọn, vbene irẹn ye, irẹn miẹn gha lo. Ẹ i ne etikẹti ra kẹbọkẹbọ miẹn gha lo. Ẹ ọ na ghi gie imẹ ne oguọmwadia ẹre gha dee, ne I do miẹn iran fan. Osanobua ne I kha na, ọ ye imẹ, kevbe uwẹ, kevbe ẹtin ebiebi ne uwẹ vbe uwẹ lo na. Ẹ tama mwẹ ne ọ ye ẹwu nọfua. U gha rẹn Eziza ne ọbo. Eziza ghi ọbo. A nọ vbe na o. Eziza ghi ọbo. Mẹ, I gha fi obọ yua o. Ẹzẹ gie nian, ekedukede u gha khian, ẹvbo na ta mu mẹ ne iran gba oghe. Ọghe ni ka ọghe Eziza ne ọbo nọ. Vbene u ma na kpa nian, ya rhua o, a khian rhie vbe obọ a rhie ekedukede. I ye vbe suẹ, rhunmwuda enikaro, ne u miẹn na ni yẹn ma emwa ruẹn ni kẹre. Ọ ghi uwẹ vbọ? Egbe rhan mwẹ, vbene Eziza mudia nuẹn sẹ, gie ọmọ mwẹ na do ọghẹnẹ. U khian rhie aro ruẹ, u viọ ẹmwẹ tota bọ gha rriọe, rhunmwuda ọ rhie ọvbehe ẹke ne a mu ọdiọn yi vbe ẹvbo, obọ mu otọ ye. Wẹ, u ye owa khẹ Eziza, wẹ, Wa ho nene ya gie wẹ nian. Ẹzẹ gie a rrie kerukede. Eni ọkpa ẹrọ ne ọ sẹ Osa yeye. Rẹn ọkpa ọre mẹ ti ne a ya kha yan kemwikemwi ne ọ rre otọ agbọn na kevbe ẹrinmwi. Ẹtin ya fẹ ne ọ ghi rre uhunmwu erhan, ne ọ ghi rre irri, ne ọ ghi rre otọ ẹzẹ, kevbe oke ne uwẹ viọ owẹ yan na. Ọ vbe kha sẹrriọ wẹ ọkpẹre ne uwa ke lu irẹn. Ke uwẹ ke ẹbọ ne u mu khian, uwa ke mu ekpebo ru iran ho, ne iran ghẹ họn ọdiẹn ya la. Banbanna nian, wẹ ne I khama ruẹ, wẹ ẹdẹ nẹ, ọ fo muẹn. Ẹtin vbe oyanghan ne uwa rhirhi di iran yi, ẹre na, ọ kpan ne ya kua. Ẹzi Sano gbabọ, Sano na mẹ wẹ ẹdẹ rre, Sano na mẹ ne u gu mwẹ gia rre yọ aro ghọ mẹ na nọ. Lare, ye tu mẹ mẹ, ọ mẹ rre ẹvbo na, ọ vbe arọ, Eziza gba oghẹ. U gha vbe ke Sano miẹn rere wẹ ma gba, egbe ọre vbe rre ẹvbo na, rhunmwuda ọna nian, I ya bọ ruẹ rhunmwuda u ma rẹn emwi ne u ru. Eke ne u lala ẹvbo na, ẹzẹgiẹ a khian, ẹzẹgiẹ nian. Aro edan, Eziza aro, aro edan, Eziza aro, aro edan, Eziza aro, aro, Eziza! Wẹ, wa rẹn ọdọ Osa nian. Baba, a deghẹ uwẹ Osa ne ọ gele ya agbọn ne ọ ye ẹre. Eziza! Ne ọ nọ ẹtin ne ọ ghi rre amẹ, ne ọ ghi rre oke, ne ọ ghi rre eke ne uwẹ ye vbe odọ. Kevbe wẹ a deghẹ uwẹ Osa ne ọ ye mwẹ gha die otọ na, ne I do miẹn emwa ruẹ yi. Baba, ẹtin ruẹ ni, ye de yan ẹtin na banbanna na. Erhẹn ruẹ ni, u ya gie ẹzẹ Joso, ye de yan ẹtin na banbanna vbe eni Jesu. Ọ bi yọ bi tuan, uwẹ sẹ, wẹ ọba ne ye kue mu ọmwa, u ma wu uwegbe. Uwẹ sẹ, wo dua ne ogie.